Ich könnt do eigentlich. Schleich mal do um. Wie gesagt, is der schwer sichtbar, gell? Solang er net rumballert. Aha. On my way. Is do hinten irgendwas? Ein Bunker. Scheiße, wie knack ich den? Wart einmal, ich hab doch meine Bazooka-Fighter. Oh, der kann eh das, ha? Sniper at your service, sir. Wobei. Da is ein Sanitäter drin. Ja, schaut so aus, gell? Ja, diese blöde Sau. Pass auf, ausprobieren. Jetzt komm ich einfach mit die Bazooka-Fighter. Aber von hinten, gell? Moving to destination. Immer schön feige von hinten. Genauso muss das sein. I'm all ears, sir. Also wenn du mich fragst, dann is mir die Straße net so geheuer, gell? Net, dass da einer daherkommt. On the double, sir. Changing position. Nein, bleib da. Here I am, sir. Ja, du, wart einmal. Deine Rumballerei. I'm listening. Right, sir. Ja, pass auf. Haben wir denn irgendwas hinterm Haus? Da is kein Geschütz. Ja, da is nix, oder? Ja, pass auf, wie sind die Reichweiten? Ja, net besonders weit. Ja, das heißt mal wieder 2-1 Risiko. Oh. Ja, Freunde, da scheppert's so richtig. Seht das? Das war er. Closing in on our target, sir. Okay, Buben, in Deckung. On the double. So, wie schaut denn aus? You captured a flag. Let's capture the other side now. No point in rushing things. Let's just hold this position and send out scouts to recon the area. Yes, sir. Yes, sir. Ja gut, die eine Seite haben wir. Jetzt fehlt mir grad die andere Seite. Ja, wart einmal, jetzt könnt ich doch eigentlich meine Piloten einsetzen, oder? Wobei, ein Offizier. Dann hätt das Ding mehr Reichweiten, gell? Let's find those Jerrys. Antreten. Mein Offizier wird befördert. Zum Kanonier. Let's get things going. Pass auf, einmal speichern. Und dann werd ich mal. Oder vier Maschinen, oder? Closing in on target, sir. Here I am, sir. Saddle up. Ein Wachposten. Weil die werden da drum sitzen. Sniper at your service, sir. What's your point? Ja, Buben, antreten. Könnt ich gleich mal. Pass auf, was haben wir noch? Ready, sir. Rifleman. Your orders, Commander. Gib mir mal vier. Moving out. Here I am, Commander. Und vier von denen. Leg das. Und die dürfen jetzt. Wo dun ma die hi? Do eini. Ins Haus oder in den Bunker? Beziehungsweise in den Graben. Der Bunker is kaputt. Hey, do is emol do eini. Officer reporting in. Ja, pass auf. Ausbuddeln. Jetzt kannt i theoretisch do mitballern geh. Wenn i en Feind sieh. I'm listening. Sniper, geh mol her do. Der kriegt eine Spezialaufgabe. At His Majesty's service. Pass auf, Return Fire. Auf alles schießen, was sich riert. I'm listening. Ready for recon, sir. Sin die drin? Ah, do sin se. Pass auf, Sturmtrupp. Antreten. Ready, sir. Ein Sanitäter. On my way. Do vire. Den Mann brauch i glei. Ja, wart emol. Wobei, renn do um mich. Do kummt nämlich der zwoate. Scout at your disposal, sir. Ja, do sin se. Oh. Your units are under attack. Was sagt er? Mein Sniper is tot. Der wird wo sei. Ja, do is er schun, ein Sniper. Ein feindlicher. Die Sau. Ja gut, ein kleiner Verlust. Here I am, sir. Trifft der do um mich? Schun, oder? Ja. I'm listening. Freunde, aufpassen. Es könnte eventuell wieder ein Sniper im Graben sei. Ja, den mol nit. Schaut nix aus. Ja, die Nazis, die lossen sich einfach so abknallen, schun. Die haben keine Lust auf Gegenwehr. Dann kennt i glei mol. Oder vier mol schun, oder? Sag i mol. Wobei, wart emol. Nit, dass die erwischen. So, wie schaut denn aus? Is er fort? Wird das. Erledigt. Closing in on target, sir. Ja, wie schaut denn aus? Kein Schwein mehr do? On my way. Scouts report an enemy panzer heading this way, sir. We must reinforce this flank before attacking the other side. We can use the Flak 88 we captured. Let's see what these guns are made of. Die haben Panzer? Ja, das freut mich gar nit. Closing in on target, sir. Meine Bazooka-Fighter. Antreten. Your units are under attack. Let's hit the Krauts where it hurts. Ja gut. Das war der Panzer. Sniper at your service, sir. Sniper, Feuer frei. Nein, doch nicht. am, sir. Snipe those Krauts. Nicht! Ja, ihr Krauts. Das schaut ein bissel schlecht aus für eich. Kill them. Ich doch nicht. Show me your face, Kraut. This is your last breath, Jerry. Ja, keine Chance. Okay, Nazis. Wie schaut's denn aus? Habts noch irgendwas auf Lager? Ich weiß ja gar nicht. Verbrauchen die Munition? Nicht, oder? Das is, mein ich, grad bei Sudden Strike der Fall. Oder bei Blitzkrieg. On the double. Oh. Wart einmal. Closing in on target, sir. Ja, sag mal, du Rüpel. Jetzt wollt ich das Ding eigentlich grad von der Infanterie befreien. Ja gut. Typisch Briten, gell? Let's go. Let's get things going. Pass auf, einmal speichern. Ja, das is die Frage. Haben die noch irgendwas auf Lager? Oder sie haben schon die Schnauze voll. Kein Schwein mehr da. Oh. Jawohl. Schießen außer. Aus der Bude. Ja, sag mal, ihr reißt die ganze Bude ab. Ja, gut. On the move. Ich mein, das is noch die erste Mission, gell? Die leichteste noch. Die schlimmen kemmen noch. Was sagt der, wer schreit? Jetzt könnt ich eigentlich die Herrschaft nochmal schicken, oder? Jetzt mal her da. At your orders. Ab in den Graben. Und es geht da mit. Understood, sir. Here I am, sir. Ein Wachposten. Snipe those Krauts. Und zwar da. Ja, pass auf. Geduld. Die müssen erst mal ein bissel antraben. Ready for recon, sir. On the double. Was sagt der? Wer schreit da? Ah, da schreit der einer, oder? Wahrscheinlich ein Schallplatten. Ja, was sagt er? Wo ist der Feind? Oder war's das schon? On the move. Saddle up. Da ist kein Schwein mehr da. Pass mal auf. Meine Flak. Fahren wir da um? I'm all ears, sir. Scout reporting. Ja, pass auf. Closing in on target, sir. Schau mal nach. Da muss noch irgendwo ein Feind sein. Es ist zumindest noch die Nazi-Flagge da, seht ihr das? Ja, da sind sie. Your units are under attack. Ja, schaut mal, das war mein Sniper. Scheiße. Und war mein letzter. Ja, pass mal auf, das haben wir gleich. Ihr habt es so gewollt. Scout at your disposal, sir. I'm all ears, sir. Ja, geht mol uff die Seite. On the double, sir. Der letzte Sniper, einfach so erschossen worden. Aber ich schalte mich ums gleich. Leute, is wurscht. Yes, sir. Ja, meine Flak. Etwas schneller, wenn ich bitten darf. Leute, es scheppert in der Hütte. Jolly good show, lads. Normandy will never forget the house next to Pegasus Bridge, the first building to be liberated. Victory is yours. Ja gut, das war's schon.